Bismillahirrahmanirrahim. Baik, Bapak Ibu, sebelum ipammulai acara taksiata, uwillau silokko rininnawa madecetta to pada mabbaca si surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan insyaallah baca Fatihata takiringengi appalanna lokko ri alena tomatoatta almarhumah Ibu Juna binti Raja, insyaallah. Mudah-mudahan kasirelongenna yang kaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipalowangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Juna binti Raja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya, Pak. Salam. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangkalinga mau jette onro. Ada gak seddi barasallenna? Oh, Pak. De' memang nangkalinga. Oh, Pak. Oh, nangkalinga mo. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Insya Allah, semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena tomatoatta e, Ibu Juna almarhumah. Melo manemmoi yola, Pak Ibu. De'mi nerusse makkada appanna. Apa penyebabnya? Kapan? Di mana? Itu adalah merupakan rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intinya, makkedai Imam Al-Ghazali, iyaro amateangnge arisang. Pak Ibu, iyaro amateangnge naseng Imam Al-Ghazali arisang mesti. Jadi sementara ni nagoccang makkukkuewe malakal maut arisangngi, sekkada niga melo simmenre asenna. Tidak menutup kemungkinan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, malam ini kita yang bertaksiah, wedding jaji besok atau lusa idi sitaksiah. Tidak ada yang mengetahuinya. Yang mengetahuinya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, makkedai Puang Allah Ta'ala, yako to melo mabbicara amateang, tabukkai Korangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Kata Allah, setiap manusia ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. Iyaro sininna tauwe engka maneng na batas pura polengngi naseng Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapini batas pura kupattantuangngi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingngi pamaju makkotoparo, de naweddingngi pamundur. Makkuini tomatoatta e, almarhumah Ibu Juna binti Raja. Nadapini batas pura ipattantuangngi okko Puang Allah Ta'ala. Namu pekkogi batena mappoji lakkainna, engka mopa lakkainna? Masih ada Bapak? Oh. Namu pekkogi batena mappoji alena bapak ini. Namu pekkogi batena mappoji anakna. Namu to pekkogi batena mappoji appona. Tapi nadapini batas pura ipattantuangngi okko Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingngi tunda-tunda, de naweddingngi pamaju, makkotoparo de naweddingngi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Meloka makkutana, Pak Ibu. Insyaallah, kata baginda Rasulullah, iyako engka tau 40 makkeda tau makanja itu tau matewe, insyaallah, maka orang yang meninggal itu akan terbebas dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloka makkutana, Pak Ibu, apakah alena Ibu Juna almarhumah binti Raja tau makanja? Upakolingi, apakah alena almarhumah Ibu Juna binti Raja tau kanja? Tau makanja? Alhamdulillah. 40 tau makkeda tau makanja alena almarhumah, insyaallah. Maka almarhumah akan tenang di alam sana, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyanatu ko tolo malayat, Pak Ibu. Iya, iya ko tolo malayat, iyaro irampewe decennami almarhum. Iya, decennami tau matewe. Iya. Biasa tu engka tau lo malaya. Iya. Tania decenna nacarita. Iya. Nasaba pole kenroi. Apa kita masalah ini, Pak? De' namu masalah, Pak. Iya, tapi aja iya ko engka to mate, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Aja ki kasi nengka tacarita jana. Iya. Tuli topa makkeda, anak-anak pa tukang jana kasi. Iya. Dia apa si bici-bici si. Tette siaga na mate. Pole kenroi je. Naseng naenreki bolana tauwe tembai. Naenreki bolana tauwe naitembak mate. Aja na tacuritai. Iya, intinya ya ko engka to mate, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Taponi makkeda. Iya. To makanja kasi to mateta. Selesai. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Jamaahna Masjid Nurul Fatah Kapa, mboi ko melo lao. Terus mutu disanga mboi. Iya, kenro. Bahasa Inggris te. Makkedai Puang Allah Ta'ala, jamaahna Masjid Nurul Fatah Kapa, kenroki melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Iya. Jadi aja ne tellau mateangnge, Pak. Di, oh, Pak. Oh, matinro ka, Bapak. Iya. Oh, Pak. Ya, aja na tellau mateangnge. Makkotoro idi Bunda Besti, aja ni tellau mateangnge. Pak, biasa toje tu makkunraie ko masussa-sussa ni pakkelilana, biasa ni makkalaing-laing adanna. Ai, iya ko makkoni sussa bira mani matewe. Biasa ki. Ayo jujur bawang ni, biasa ki. Oh iya, jujur ki biasa tu masak aja. Weh, iya, iya. Tapi Bunda di naciangi agamata, iya ko engka ki masussa-sussa pakkalinoanta, angkat mohon tangan kita kepada Allah. Eh, Puang, iya ko mega deceng napapole iya tuo-tuongengnge, tapatuoka, Puang. Tapi naiyakia, iya ko mega deceng napapole amateangnge, idi mani, Puang. Inilah yang dianjurkan, diajarkan oleh agama kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi aja natellai amateangnge, di. Bu. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyada." Namuto meloki makkali cubbu di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, yudrikkumul maut. Tabe Pak Ibu. Siddi kisah, kenal Nabi Ayub? Kenal di mana? Kenal di namanya. Oh, tahu namanya, Bunda. Tahu. Oh, engka to pura kutanai makkeda kenal Firaun. Naseng kenal Ustaz makkeda kau. Melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun engka. Masya Allah. Nabi Ayub alaihi salam, tabe. Tudang-tudang okko bolana takko engka maneng tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Akkadai Nabi Ayub, "Waalaikumsalam." Lalu nabukka pintunna Nabi Ayub. Yang hadir adalah malaikat maut. Masya Allah. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut adalah Nabi Ayub alaihissalam. Bahkan boleh dikata, Pak Ibu, seluruh nabi dan rasul Allah bisa berbicara dengan malaikat maut. Massahabai sibawa malaikat maut. Makkeda Nabi Ayub, "Hei, akkareba tu malaikat maut?" Makkeda malaikat maut, "Kareba madeceng mua, Besti." Iya, to massahaba je. Iya. Makkedai Nabi Ayub, "Wah, waseng melo lo mala nyawaku." Makkeda malaikat maut, "De, saya cuma hadir datang bersilaturahmi." Tudang-tudangi malaikat maut, de namaitta tudang-tudanna, makkedai, "Ayub, melo kassalaiwi bolamu nasaba engka parentana Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabi Ayub, "Aja jolo musalaiwi bolaku, malaikat maut. Engka melo uwillau ko idi." Makkedai malaikat maut, "Pauni masiga." Iya. Makkedai Nabi Ayub, "Malaikat maut, sebelum melo muala nyawaku, muda lalo kakkasi supaya saya mempersiapkan diri saya menuju kematian itu. Tellungesso sebelum melo mucabu nyawaku, malaikat maut, iwillau ilokku ri nawa madecemmu, muda lalo ka." Makkedai malaikat maut, "Iya. Iya migaro parellawammu, Ayub?" Naseng, "Iya miro." Rewe'ni malaikat maut. Beberapa puluh tahun kemudian, isingkani, nasaba madalang wennie mabela bolae. Iya. Beberapa puluh tahun kemudian, engka sita makkatto pintu. "Assalamualaikum." Selanni Nabi Ayub, nasalai pada jessa di ko semmeng-semmenna malakal maut. Loi nabuka pintunna, betul yang hadir adalah malaikat maut. Makkedai Nabi Ayub, jadi tellungesso mani umuruku malakal maut. Makkedai malakal maut, de. Ah? Natambai ka Puang Allah Taala nasadde. Makkokkoe Ayub e, melo ka cabu nyawamu. Masya Allah. Makkedai Nabi Ayub, dega je pale napuraki sijanci malakal maut. Lemmuna nyawamu, muleseki wedanna jancimmu ko makkoko tu. Makkedai malakal maut, aja jolo mutappa emosi Ayub. Sebelum saya cabut nyawamu, sebelum mucabut nyawamu, Ayub, engka melo ko budakko, dan ini akan menjadi pelajaran buat manusia yang ada di dunia, kata malakal maut. Tabe tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai malakal maut, Ayub, iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluang. Iya. Ayub, iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluakmu. Makkokkoe magani? Makkedai Nabi Ayub, ai, meganni putewe naiya bolong. Insya Allah. Apa naseng malakal maut? Pattampaku naiya tu. Pute manenni mita biluatta. Jadi tania makkadangka ki yoloku mapute biluatta nakucurita de. Iya, kebetulan mi. Iya. Ayo, ayo. Iyaro biasa tu tasiruntu makanja mopi bolonna biluamu. Makkokkoe magani nacakai maputeni. Maka apa naseng malakal maut? Pattampaku naiya tu. Jadi tabe. Opa. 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 Pute manenni biluae, Pak. Pattampana malakal maut. Oh, Ibu. Oh, Besti. Pute manenni ga biluae, Bunda. Iya, ko engka na putena, Bunda, pattampana na malakal maut. Eh? Oh, iya ko tasamerri, naussa malakal maut. Maka masiga yale tu tuli massamerre bilua daripada itu. Ah, itu. Apalagi mappirang itu. De to kata mappirang apa? Masiga mate itu. Iya. Ayo, iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi jiji'na isimu. Paressa karena koko magani. Ai, makkedai Nabi Ayub, ai, sijji mani loda-loda. Aga naseng malakal maut, pattampaku na itu. Opa. Opa. Puteni biluae, pasipponi sie. Depa nangka taleje masigie. Hei, hei, hei. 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 Maingaki. Puteni biluae, sipponi sie, demupa, depa tamassempajang. Mai aga melo tatajang. Udah lemmere natang. Mapa jenni engka tamassempajang. Idi panasa engka motu matu. Engka motu matu, engka motu matu, mate. Iya, tabe pae. Iya, ko puteni biluae, sipponi sie. Lo laki masigi, Pak Ibu. Dua ni pattampana malakal maut. Ibu. Ayo, iya wettutta siruntu biasa. Iya ko eddi ko lari, sementara ko jokka, iya ko melo ko lari, lari ko. Iya ko melo ko matinro mubawa bawang mi alemu. Makkokkoe magani. Makkedai Nabi Ayub, ai. Paddi manne ale-ale. Iya ko de nayuru i GPU alewe na de ulle matinro. Aga naseng malakal maut. Pattampaku na itu. Siagani ettana mapute biluamu Ayu, naseng ai maittani. Siagani ettana sippo isimmu, naseng maittani. Siagani ettana mapeddi lekke'mu, naseng maittani. Hehe, silessureng. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu, engka naloppu dakku, de'mi mujeppuiwi. Oba. Oba. Ya, semangat ki. Oh, masih lagi je. Mitau ki? Dau kita malaja. Ya, ayo kita mitau. Ya, mitau ki mate? Ibu? Mitau ki mate? Idi, Pak? Malaja ki? Njo. Ai, aku malaja ya aku. Ai. Iya. Intinya kematian itu tidak boleh ditakuti, Pak Ibu. Tapi kematian itu untuk dipersiapkan, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Hadir datang duduk kita mendengarkan takziah pada malam ini itu ibadah, weh. Nappa nangka MC wangkalinga ya makkada, "Alhamdulillah, malam ini kita melaksanakan ibadah takziah." Nappa nangka wangkalinga. Takziah itu adalah ibadah, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tania je tu makkada lomi ko tuda-tuda, Pak, itu lo puraki manre beppa to rewa na. Engka ga beppa matu? Tania muni tu. Nah, iya tona itu pattawe. Iya tu loi maringkalinga ceramah agama, Pak, mawakka watang itu. Susah itu mendengarkan ceramah, Pak. Iya. Makanya yang hadir pada malam ini, sukkuruki lo ri Puang Allah Taala, Pak. Iya. Sukkuruki lo ri Puang Allah Taala. Makkada iya wenniewe, kita adalah menjadi hamba Allah, pilihan Allah Subhanahu wa Taala. Dena yang manenna to kapai wenniewe hadir mendengarkan nasihat agama. Tidak. Tapi yang hadir pada malam ini, mereka yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Masussa itu maringkalingai ceramah agama, Pak. Betul? Oh, Pak. Oh, Pak. Mawatang itu maringkalingai ceramah agama. Engka lalo tau, Pak, iya ko lo masigie, namita oto makalellana sang, paccarama si. Biasa ki? Nangkalinga si pengomange. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabe, baja ko puraki massempajang Isya, tolo maringkalinga takziah. Takziah si. Makkeda itu panrita itu maringkalingai ceramah agama padai nanrewe, upakolingi, Pak. Makkeda gurutta, iya tu maringkalingai ceramah agama padai nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre okko kapa, tau malasa iya tu. Engka tau najinna nanre. Apa? Engka tau najinna nanre okko kapa. Ya, kilo kenre, Bu? Iya ko engka tau najinna nanre berarti tau malasa. Nah, iyaro maringkalingai ceramah agama pada nanrewe. Berarti iya ko engka tau najinna ceramah, tau malasa tu. Malasa iya atinna. Ditutup hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena melo maringkalinga ada-ada deceng. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya we tawe, Pak, syukur pagai di engka ki wenni. Ringan langkah kaki kita ke tempat ini, itu adalah ibadah di sisi Allah Subhanahu. Aja kita pandang enteng, Pak Ibu. Bahkan makkeda Nabitta, appalanna tuda-tudanna ummaku, riengkana sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, pada appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah. Oh, Besti. Pura naki massempajang sunna. Pura naki massempajang sunna 1000 rakaanna. Opa, puraki massempajang sunna 1000 rakaanna. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, ya, ko tu masigita. Sebelum dan sesudah sholat saja, Pak, maka watangi pigau. Engka lalo je jamaah, naputara memang sandalana, napangolo yolo. Iya, Pak. Saking melona maparri-parri lisu ro. Nappa barasalla lo tau imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah." Kiki ni pintu e, ki. Maddin. Alhamdulillah, hadir datang dulu kita pada malam ini. Makkeda Nabitta appalanna di sisi Allah, pada ko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi tidak sia-sia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, hadir datang dulu kita mendengarkan nasihat agama pada malam ini. Ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura-sura malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tollisu si, lokko ri ammatteang. Jadi makkedai malakal maut, iya ko engkani pattampaku, putani biloae, sipponi sie, peddi manenni lekkae. Engkana lolo-lolo menre okko bittie, tabe. Pattampana malakal maut. Ibu. Ibu. Biasanya engkana mabbatu okko bittie. Pattampana malakal maut. Artinya apa? Maingaki. Dena namaitta. Yang namanya kematian aja to matajang, makaranna pipulona taung, 70 pi taung, tidak. Iya. Tapi malakal maut hadir sesuai dengan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania to malasai mate, tania tau matoai mate. Bennengngi to malasai mate, de' nagaga tau okko puskesmas Patobo. Pura manenni, mate manenni cenne. Tapi bukan orang yang sakit yang meninggal dunia. Tania to to matoai mate. Iya. Bennengngi to matoai mate. Iya, iya, Bang. Ute manenni bilang deh. Iya, idina. Siaga ni umuruta? 84. Oh, nallupaiki malakal maut. Weh, bonus ladde na taruntu, Bu. Iya. Makanya Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, makanya Nabitta, bonus ladde na itu elengi ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, jangan lupain itu ko malakal maut. Syukur ki, Pak, Ibu. Weh, kita manfaatkan itu umuruta tu. Iya, apalagi ko aruani pulona taai. Pada tore kello ka, Pak, Ibu, nairi maniangin na mabuang. Iya. Iya ko tomatoa na, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makanya, weh. Iya ko tomatoa na de' mopa to mainga. Matoani, weh, lele mopi okko tu. Pada makkedo anak-anak ABG, weh. Ceh. Sippuni sinna joge mopi ko engka lettu. Iye, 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 iye. De' to gaga ko kapa, de' to gaga ko kapa. Matoani na, cakkindi-kindi mopi, je. Oh, na iya tu silodakmu parakai tu. Iya ko engka caya-caya engka lettu, ele na tele. Besti, jauh, ye, ye. Pappisauni. Hei. Hai, Bu. Dosa loppo, Besti. Ustaz, iya cia ka jama joget, Ustaz. Tidak dilarang, Bunda. De' na cia joget de'. Joget ki, tapi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Dosa loppo. Hei. Hei. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Dosa. Jadi, Ustaz, ko to melo joget kenroki, joget ki ko yolona lakkaitta mesti. Kunci pallae, kunci pintue, kunci kamarae, putar. Tabe, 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 tabe. Iya. Barang siapa seorang istri yang selalu membahagiakan suaminya, setelah dia meninggal dunia, tadkhulunal jannati bisalam, istri yang semacam ini akan bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bunda bestiku mau masuki. Iya. Rahasianya, bahagiakan matanya suami, Besti. Oh, Besti. Bahagiakan matanya suami. Rahasiana tu ranemi engkai okko matanna. Ayo. Oh, Besti. Rahasianya laki-laki itu ada di mata. Puaskan matanya. Iya, ko napoji lakkaitta mita makkunrai seksi, seksi ki okko bolae, seksi ki, seksi. Puaskan matanya. Iya. Kenapa sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susah melupakan Siti Khadijah? Karena pelayanannya Siti Khadijah baik di kasur, di dapur. Iya. Sampai-sampai baginda Rasulullah, ri wattunna mateni Siti Khadijah, bersedih luar biasa baginda Rasulullah. Iya. Maapa nakkua massena nyawana Nabitta, sampai-sampai terucap di mulut beliau bahwa iya ko engka makkunrai tuli ingerrang ko lakkainna decenna, maka istri itu adalah ciri-ciri penghuni surga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, Ibu. Ibu. Makanya ko meloki narampe-rampe lakkaitta. Iya. Pakanjaki pelayananna ri wattutta sibawa. Iya. Tapi melo ko jolo makkutana, Ibu. Kira-kira iya ko meloki ipapile niga jolo kira-kira wedding yolo mate, idi ga atau bapak e ga? Hah? Ah, apa? Tangkalinga apa? Tangkalinga itu, tangkalinga. Oh, Besti. Kira-kira ko ipapile kini, ga yolo mate, idi ga atau bapak e? Tangkalinga tu, Pak. Apa? Apa? Kira-kira ko ipapile ki, Pak? Makkeda niga yolo mate, idi ga atau beneta ka? Ya? Seimbang, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, 1-1 skornya. Makanya tabe, oh Besti, oh Besti, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih luar biasa ketika meninggal Siti Khadijah. Kenapa? Naingerra manengi decenna Siti Khadijah. Makanya ko engka makkunrai tuli ngerra decenna ko lakkainna, Masya Allah, ri wettunna kasi turo kasi indomu, iya ko ele, tuli nasuang kasi nana, tuli na nasi goreng kasi. Oh, Masya Allah. Maka ciri-ciri istri itu adalah istri penghuni surga, kata baginda Rasulullah. Tapi ya ko engka makkunrai mate, nappa kade lakkainna tama ko kamarae nappa kara, "Merdeka!" Oh. Magi? Nasaba tuli tanannakiwi. De nengka tapassadiangngi anrena, de nengka tapassadiangngi inunna. Engkani kasi bapae pole kantoro, engkani kasi pole galungnge. "Oh, Ma! Kenroko je? Kaga je ko bolana anu e, Saribulang e." Contoh mi jero. Melo ni kasi manre lakkainna, Masya Allah. Wih, nagorai pampang. Opa, tu nanre ele mopi tu namanakang ke tu ko rice cooker. Pakanreangi sibawa kaju ilaleng itu lamarie, engka tu lamari bonyo itu. Ko pura ko manre bisai pennemu, ah. Oh. Opa. Opa. Iya ko engka makkunrai makkoro ko kapa, Pak, melo tulung, aja tasalai, Pak, aja tasalai. Aja tasalai, Pak, aja, aja. Yagai. Ah, ya tatambai. Tapi hati-hati ki makkokkoe, Pak, di, mapparingerrang sika iye, mapparingerrang sika makkokkoe. Opa. Opa. Hati-hati ki makkokkoe. Iyaro melo tambai bainena, hati-hati ki. Kitab Undang-Undang Hukum Pidana berlaku tanggal 2 Januari 2026. Kita, Pak? Berlaku tanggal 2 Januari baru-baru 2026. Tentang apa? Suami yang nikah siri dan berpoligami bisa dipidana, ancamannya 6 tahun, Besti, 6 tahun. Opa, hati-hati ki. Iyaro melo nikah siri, buang jauh-jauh niat itu. Iyaro melo berpoligami, buang jauh-jauh. Kenapa? Kalau istri sah tidak setuju, 6 tahun. Tidak dilarang nikah siri, Pak, tidak dilarang. Tidak dilarang berpoligami, Pak, de'. Tapi harus ada tanda tangannya istri sah di atas kertas putih. Oh, Besti. Oh, Besti. Kira-kira melo gi mattanda tangan ko melo nikah siri, Bapak? Tangkalinga, Pak. Tidak ada satu pun perempuan, Pak. Makanya negara hadir untuk memberikan ketenangan buat besti-besti. Allahu Akbar. Hati-hati ki, Pak, hati-hati ki, hati-hati ki. Iyaro melo nikah siri, urungkan. Iye, papisauni. Sebenarnya iya, Pak. Sebenarnya yang kamu tuh eloku, tapi de' nami tau na, Pak, 6 tahun. Ya, potong mati ro na. Nah, itaga mai ibu ya ko bolai. Potong. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah takziah kita malam ini itu didokumentasikan oleh channel YouTube. Biasa mana mungkin nonton YouTube, Pak? Tabuka YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Engkani tu matu, insya Allah. Besok atau lusa kita upload di YouTube. Iya. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker, Besti, subscriber. Di, oba. Oba. Asal mau subreker. Iya, subscribe maksudnya. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tolisu silo matiang. Iya. Jadi, iya ko engka manenni Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bersiaplah untuk menghadapi malakal maut itu. Tapi insya Allah, iya ko makanja mokki Pak Ibu, ijama moi parentana Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah, maka dia Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku, istiqamah melaksanakan perintahku, kata Allah, tatanazzalu alaihimul malaika. Ri wettunna melo icabu nyawana ko malakal maut, lagi-lagi Allah memerintahkan malaikatnya untuk mendampingi malakal maut. Tapi tugasnya, melo mi nabicikang orang yang sedang sakaratul maut. Ri wettunna melo nicabu nyawana tomatoatta almarhumah Ibu Juna. Maka dia Puang Allah Ta'ala malaika, noko dampingi mi jolo malakal maut. Bicikangi okko accoli ataunna Ibu Juna tuatakku e. Maka dia malaika e, aga no bicikangi Puang? Kata Allah, satu, la takhafu. Bu Juna, aja na to mitau mate. Wala tahzanu. Bu Juna, aja na namasse nyawata melo salaiwi lakkaita. Aja na namasse nyawata melo salaiwi anakta. Aja na namasse nyawata melo salaiwi oppota. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lihatlah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Ri wettunna natangngani nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala alena almarhumah Ibu Juna. Maka dia Puang Allah Ta'ala, malakal maut, cabut ni masiga nyawana tuatakku, Ibu Juna, supaya de napirasaiwi peddi'na amateang. Masya Allah. Alhamdulillah. Iya ko tau makanja Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bahkan malaikat menyambutnya dengan baik. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang, wahai Ibu Juna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhanmu dengan ridho dan diridhoi oleh Ibu Juna. Wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati, kata malaikat, "Eh, Bu Juna, masuklah engkau ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tersenyum bahagia alena almarhumah di saat malaikat mencabut nyawanya. Masya Allah. Alhamdulillah. Iya ko tau makan. Ya. Iya ko tau makan. Ya. Tapi iya ko tau koro-koroang mate, Pak Ibu. Pak Ibu, tau koro-koroang mate, tau maja sipa. Tau mega bombe'na mate. Ibu. Niga engka bombe'na? Hah? Oh, degaga ko kapang si bombe. Oh, alhamdulillah. Nala deceng degaga mangaku. Weh, tabe unda mamparengarang, abu nade mamparengarang. Yerewana mulai. Weh. Tangkalinga mo je. Ya, goraki je. Tabe, iya makkunrai, makkunrai to je tu mega si bombe-bombe, apa itu rane degaga si bombe-bombe. Iya, tappa saja guru bawa meni. Degaga ko, Pak. Weh, tabe Bunda ni, mamparengarang Bunda. Iyaro engkae pura newa sisala okko kapa e, mambali bola e. Iya ko pura naki matasia matu. Leppangi memang ni bolana. Katto memang ni bolana. Pokokna. Assalamualaikum. Niga ko je iya je? Isanti. Detto gaseng Isanti. Kenroi, kenroi. Iya je Isanti, rata-rata itu ko i cappa'na tu asanna te mega tu bombe'na. Isanti, Iwati, Imarni, Isitti. Oh, iya mega bombe, pa bombe-bombe itu. Itu kapa gaga ko kapa. Jadi, taleppangi memang ni Bunda. Jangan sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, La yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga. Qati'ur rahim. Mereka yang memutuskan tali silaturahmi, kata baginda Rasulullah. Matega maki munawe engka mopa tassesa bombe de pa nangka tassiadampa-dampangeng. Jangankan masuk ke dalam surga, kata baginda Rasulullah, mencium baunya surga itu susah, Pak Ibu, sudah dengan diulangkan Allah. Oh, mesti siap muki matu leppang ko bolana bombeta. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Luar biasa siksanya. Bahkan begitu dicabut nyawanya oleh malakal maut. Apa kata orang yang sedang dicabut itu? "Ya wailaha, aina tazhabu biha?" Wena, kenro kana melo mubawa, aja na mubawa kana, ponro ka, ko bolaku na, ponro ka, na ponro ka. Aja lalo mubawa kana, aja, aja. Mitau ka. Iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nagorai keluargana, anakna, cuma de'mi na yang kalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Naseng wena, aja na mubawa, kana taro na okko ena, taro na. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau maja sipa. Iya. Tapi saya yakin yang hadir ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, khususnya bunda-bunda besti kunui, wajah-wajah penghuni surga mana jawita. Alhamdulillah. Iya. Bercahaya mana jawita tappata, Bunda. Iya. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. De cahaya sholat. Iya. Cahaya sholat, besti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkuda undang. Ya? Tambah pi? Oh, tambah pi. Saya tergantung komandang, ko makkutana ko komandang nasang pakkole rosasia. Nasaba alena melo lekka anu to, honor to. Iya. Ya, pokoknya di melo kutana ya, ya aja na. Matanya tu ini malaikat. Baik. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi tabe, engka napagguruangi agamata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bagaimana caranya menuntun orang yang sedang sakaratul maut. Penting ini, Pak Ibu. Pak Ibu. Pak Ibu. Sipa dua agamami bapakna ko bolai. Bosi Ka'bah i. Iya, bosi loppoi. Iya, bosi Ka'bah. Terus saya masa bosi Ka'bah. Iya, bosi loppoi. Iya, bosi sampa. Sipa dua mi bapak e, okko bolai. Laba maneng ni anak e okko Makassar, laba ni lo Jakarta, laba ni okko Kalimantan. Weh, madangi bapak e. Kira-kira apa? Oh, bukan. Madangi bapak e, aga na melo tapi kau. Melo ki telpon Ibu Imang, bosi Ka'bah i. Pettu maneng jaringan Telkomsel. Tahu. Makanya napagguruki agamata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Caranya menuntun orang yang sedang sakaratul maut sampai dikuburkan. Iya, di to kapan mitta ero, Dek? Ya. Yang pertama, ya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, yang dilakukan adalah hadapkan wajahnya ke kiblat. Ustaz, ai de'na ni ulle kasi Ustaz malasai. Maka cukup ditinggikan saja bantalnya. Tapatenri bawang ni kanggulunna. Di, Ibu? Tapahani? Tinggikan bantalnya, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya korewaki matu na tasidu-sidu na ibu e. Ah, tapatanrei kanggulunna. Tasidu-sidu mi. Tasidu-sidu manre mi, Ustaz. Alengi wai lesti. Iya. Tapi ko madoreng, beda ji itu orang yang sedang sakaratul maut, Pak Ibu, sibawa tasidu-sidu anre bedai. Iya. Engka mato, makalelle mi matuni itu te ko sakaratul maut, Pak Ibu. Makanya yang pertama yang dilakukan adalah tinggikan bantalnya. Di? Yang kedua, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkan di telinga kanannya kalimat la ilaha illallah. Iya. Aja tagora-goraiwi. Ya, biasa toji engka ko ke rumah sakit ro. Ih, nagora-gorai. Ambo, ambo. Ih, gitu. Talkinkan di telinga kanannya. La ilaha ilaha illallah di telinga kanan. Aja to tabici, aja tabici. Bangka to tau. Ambo, imaingaki ya. La ilaha illallah. Mabbali ambo nasa, de kuangkalingai. Maksudna aja to tabici, aja to tagerrai. Iya, dengan lemah lembut. La ilaha illallah. Tuntung dia terus orang yang sedang sakaratul maut, Pak Ibu. Barang siapa yang menuntung orang yang sedang sakaratul maut, baik orang yang sakarat tidak mampu mengucapkan, tapi ada yang menuntungnya. Makanya kata baginda Rasulullah, "Laqqinu mautakum." Tuntunlah orang yang sedang sakaratul maut dengan kalimat la ilaha illallah. Barang siapa yang mengucapkan dan yang menuntung orang yang sedang sakaratul maut dengan kalimat itu, dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man qala la ilaha illallah fi akhir hayatuhu dakhalal jannah, kata baginda Rasulullah. Iya. Jadi, tatuntungi dengan kalimat la ilaha illallah. Ini nih. Jadi, satu, tinggikan bantalnya, yang kedua, la ilaha illallah. Iya, ko engkana tau sakarat, Pak Ibu, aja nanengka bahasa-bahasa lino. Iya. Jangan sampai engka to kejadian, Pak Ibu. Madanni kasi bapakna we, waramparammu panakkutanang ko ambo'na. Ambo, magani kasi na depa je tu mubagi je tu waramparang. Iyaro rukoena, makkeda ambo'na, iyaro rukoena. Aja mubalu. Kegae ambo nasengnge tu ko Jalan Bintang. Makkeda anakna, mapa nangka ambo, aja naibalu, makkeda anunna Cinae. Tania idi punna. Masya Allah. Iya. Jadi, aja na waramparang parengngerangi, tania na. Iya. Yang ketiga, kata baginda Rasulullah, cara menuntung orang yang sedang sakaratul maut, "Iqra'u mautakum." Yasin, enak. Oh, kan japa kasammu nak Yasin. Ngantuk makin, ah? Masya Allah. Bacakan orang tua kita, keluarga kita yang sedang sakaratul maut dengan bacaan ya. Yasin. Iya. Makanya ya ko engka tau madang, Pak Ibu, iya. Malaki wai jenne, tale korangnge, duduk di sebelah kirinya. Jadi tabe, he? Tudakki okko sebelah kiri, disunahkan di sebelah kirinya. Orang yang membaca surah Yasin, iyaro melo talakkingi di sebelah, jangan duduk di atas kepalanya. Orang yang sedang sakaratul maut. Ya ko engka tau madang aja kina yasena ulunna. Kenapa? Okkoni tunruanna malakal maut tudang. Salah cabut gammai malakal maut. Nana iko nacabu. Disunnahkan, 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 disunnahkan. Dek, iya. Disunnahkan di sebelah kanannya yang mentalkin, di sebelah kirinya orang yang baca surah ya. Ustaz, berarti harus surah Yasinnya sesuntuk tau mate mi, weh, salah paham. Yasin itu hikmahnya agar rohnya cepat keluar. Iya. Insya Allah akan dilemah lembutkan rohnya keluar oleh Allah. Ya, ko engka mokki tuntungi bacakan surah Yasin, insya Allah. Iya. Jadi iya tu surah Yasin tania untuk tau mate tania. Salah paham itu. Tapi iya surah Yasin, iya ko engka masalahta Bunda, engka masalahta Pak, bacaki surah Yasin. Makanya tabe Bunda, ya ko puraki baca surah Yasin okko masigita, ya ko pada purani baca surah Sadaqallahul Azim, pada surut naki milo doa. Ya, insya Allah wasilahnya surah Yasin cepat dikabulkan doa kita. Lalu ini mana? Secara pribadi milo doa ya ko Puang Allah Taala. Jangan sia-siakan itu. Iya, di, Bu. Ya ko pura naki baca Yasin, Bunda. Ya ko engka masalahta, illa ya ko Puang Allah Taala, ya Puang. Berikan jalan keluar terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah. Betta ya nata dosi. Ukur pura ki baca surah Yasin. Apalagi ko engka anak-anak. Oh, bi, katanni. Nampa tabaca paddoangangnge, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, tapancaji kasi wija-wija yang saleh dan saleh, ya Allah. Iya. Jadi, engka masalah tabacaki surah Yasin, betta ya anakta bacaki surah Yasin. Meloi botting anakta bacakan surah Yasin supaya dilancarkan hari hanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya terkadang ada orang yang mau pengantin, Pak Ibu, malamnya baca Yasin gi, baca Ar-Rahman gi, baca Al-Mulk. Insya Allah, wasilahnya ayat-ayat yang kita baca itu, insya Allah akan dilancarkan hari hanya oleh Allah. Iya. Tapi tidak menjadi masalah. Iya. Bapakna melo to botting. Bacakan surah Yasin. Bu. Bapakna. Caranya, Ustaz, iya ko matinro ni bapak mangorro-ngorro ni. Lonaki mala wai jenne. Tapalebba sajada ya ko sidippina. Massempajang hajjaki ruang rakaang, tale Korangnge tabaca surah Yasin. Iya ko purani tabaca surah Yasin, takkani limatta ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, barakka'na surah Yasin kubacai wenni, Puang. Alani taro-taro. Iya ko cauni, apa kere-kering anakna melo botting alena melo to. Bacakan itu surah Yasin. Jadi surah Yasin itu adalah hikmahnya luar biasa banyak. Engka masalah tabacaki surah Yasin. Bettai anakta bacaki surah Yasin. Melo botting anakta bacakan surah Yasin. Engka inretta, wajai. Tidak mungkin surah Yasin mubaca na lunas. Tapi insya Allah, barakka'na surah Yasin, Allah akan berikan solusi terhadap masalah yang kita hadapi, Bunda, insya Allah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Purani bacakan surah Yasin, nabani. Iya. Insya Allah meninggal dunia. Makanya iya ko tabacakan surah Yasin, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang tadinya orang yang sedang sakarat itu, Pak, de' nakedo-kedo, tapi begitu tabacakan surah Yasin, terkadang tappa langsung bereaksi itu, Pak, Ibu sidang jamaah. Itulah berkahnya surah Yasin. Makanya tabe, Pak, Ibu, tadi di anakta. Iya, natu biasa nalalungi ki indo'ta riolo, waktu tanana. Wena, lo ko mangaji. Iya, ko de' to lo mangaji, kalau mangatta kasina. Nalellung. Artinya apa? Yang tersirat dari ibu kita, dari bapak kita, wena, iya ko mudapi ka matu sakaratul maut, nah, bacakan ana ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, bacakan to kana surah Yasin. Itulah permintaan yang tersirat dari orang tua kita. Oh iya, makanya, oh iya, syukur pagana aku ya. Kondang, syukur pagalena almarhumah Ibu Juna. Nangajiangi nenekna iya wenniwe, masya Allah. Rio paga almarhumah. Malaikat, mapa je nakua je lonna je kiburuku e? Mapa je nakua je terranna je kiburuku e? Apa kata malaikat, eh, Jun? Iya. Bu Juna, ampota. Anata, napasipulung-pulungangi tau okko kapa, narampeangngi ayatna Puang Allah Ta'ala, appota sendiri bacai. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Weh, makkeda alena Ibu Juna almarhumah. Weh, appo, terima kasih banyak, Nappo. Masya Allah. Makanya tadi, Bu, oh, Ibu. Oh, Ibu. Matinro ki aja. Oh, deh. Oh, Besti. Tadi di anakta, Bunda, tadi di tapasikola anakta, tapasikola. Talellungi mangaji anakta. Iya. Talellungi, tasuro lo mangaji. Iya mitu talellungang, Pak, Ibu, ya ko nadapiki dalam keadaan sakaratul maut. Nabacakangi surah Yasin, weh, nyamang panyawa, Pak, Ibu, sila nyamang dunia. Daripada, wih, madangi tomatoa. Loko mobbikengngi Pu Imang. Pu Imang na makai ga anakna je itu. Makai ga appona. Ih, mapa je nangka Pu Imang lo tobbi, cocok sa ko engkai Pu Imang, tapi ya ko engkai Pu Imang ala tona ki korang. Ih, de apo? Pu Imang mi naserahkan, alena lo mappelo-pelo. Nah, tomatoatta tu kasi pamadang, lo mo solle-solle gitu. Ala ki korang, talkinkan di telinga kanannya, "La ilaha." Antar dia dengan kalimat-kalimat thayyibah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi ketika sudah meninggal dunia, apa yang kita ingin perbuat? Satu, apa bedanya mayat dengan jenazah? Iyaro weddingnge mattajeng maya'e, jenazah e, de nawedding mattajeng, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya biasa engka tau, "Aja mupattajengi, masessai." Iya ko mayat mopi, tapi Pak, Ibu sidang, yang tidak bisa dikasih tinggal, iyaro de nawedding ponronro, itu jenazah e. Kenre bangsa sa, makanya iya ko bunga peccui nyawana to mateta, aja ki langsung tadio. Ipa biasa toji tongka ko kampongnge makkeda dio apa sana? Iya. Dio paccing ka, dio malasa ka, engka nuna. Iya, dio to malasa. Tabe, Pak, Ibu. Kalau sudah memandikan jenazah orang yang sudah meninggal dunia, berarti sudah status jenazah namanya. Inilah yang tidak bisa ditinggal. Makanya ko engka tau mate, Pak, Ibu, peccu nyawana tapel-pel bawang ni ko meloki pacci-pacci. Iya. Aja tadioi, aja tasirangi nasaba sudah berubah status menjadi jenazah nasa tu panrita. Inilah yang tidak bisa tinggal. Tapi iya ko maya mopi, lo mana ki ko doktoroe. Dok, 1 hari, dok, 2 hari. Engka tu dosisna. Iya, iya tu doktoroe tu. Meloki sangaso. Siminggu ga, limangngesso ga, tellungngesso ga. Alena tapauni. Engka anakna melo itajeng pole Singapura, 2 hari. Duangngesso, insyaallah. Itu kanja'na makkokkoe. Iya. Inilah bisa menunggu karena statusnya menjadi sebagai mayat. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya, isingkat ni. Madalan ni wenni. Tabe, melo ni dio to mate. Ustaz, iyana tu bangsa, Ustaz. Aga melo pigau ko melo ki dio to mate. Kai pai we. Bendengngi naseng to panritata weddingngi pacuru to matewe no ko saloe nappa yakka menre, sudah memandikan jenazah namanya. Bendengngi weddingngi. Tapi jadi iya ko tomatoatta mate, uranewe mate, namaka ega anakna urane. Maka yang utama yang memandikan itu adalah anaknya. Iya. Wah, iya, nah itu isseng akkeragi baca. Weh, bismillah bawana, ko de gaga siseng mana gaga rek sunnah maneng mi. Iya. Bukan persyaratan syarat sahnya memandikan jenazah, ya ko de ni baca bacaan. Tapi bismillah kima. Tidak baca basmalah pun, naseng to panrita tadi, Mas. Yang jelas siram semua sekujur tubuhnya orang yang meninggal dunia sudah memandikan jenazah namanya. Iya. Iya, lo tapahangi. Makkada bendengi weddingi pacuru mi to matewe no ko saloe nappa yakka menre. Akan kepada tata sudah memandikan jenazah namanya, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan. Begitu pentingnya, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah, keluarga terdekatnya memandikan jenazah. Namun sebelum memandikan jenazah, ada berapa yang disiapkan. Yang pertama, tapassedia jolo pawaluna. Iya ko urane, siaga lampa? Oke. Oh, ini marigaga. Ih, iya kan masih melo sigi sala-sala. Wah, ih, masalah ni to matewe. Silampa mi kain kapanna. Tidak masalah, yang jelas tertutup, Pak Ibu sidang jamaah. Cuma disunnahkan tiga laki-laki, lima perempuan. Tapi ko meloki lima, pitu, asera, 10, 10 sini. Ini mani, dia mariga. Iya kan masih to biar tappangi-wangi. Oh, masalah to mate. Asera apa waluna? Aga to je Pu Imang. Pu Imang sisalahkan. De' namariga. Iya. Melo i silampa asal tertutup semua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, auratnya. Cuma ko silampa mi kappita mopi. Iya. Makanya disunnahkan laki-laki tiga, disunnahkan perempuan lima. Pakanjaki jolo pawaluna sebelum dimandikan. Yang kedua, engka tu tirai. Iya pare. Untuk apa ero? Untuk apa ero? Hei, ibu, ibu-ibu ini, untuk apa? Ya, apa turane mede tu kaka? Iya, tapi de apa? Idio to mate engko to. Aga melo taita? Hei, aga melo taita? Melo ki maga rekeng? Nasukku samanna. Kenne si mappaguru si. Anunna buk. Akko oki, iyana tu naelengi golla-golla ko engka to mate. Artinya apa? Ya ko de'na gaga melo tacurita, anreki golla-golla, paccappu itu golla-golla. Iya, tania melo-melo tu golla-golla. Artinya apa? Ko de' mana gaga wedding tabicara, paccappu itu golla-golla. Nappa mutu litti. Daripada maccarita salaki, daripada tottong icelle tinggi to mate, meloki magai. Hei. Hei. Meloki magai. Aga melo tacellengi. Urane melo idio, engka topi ko. Iya ko makkunrai de' ga masalah, tapi ko urane. Ini melo tacelle, aganna melo tacellengi gare, melo ko aganna. Hah? Tudangi, anreki golla-golla. Iya. Nih. Kemudian tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum dimandikan ada tirai untuk apa? Untuk menutup auratnya orang yang sedang dimandikan. Yang memandikan itu yang utama adalah anaknya. Tapi hei, iya ko engka tomatoatta mate okko kapa, aja lalo ki nangka tau laing okko atawanna tomatoatta. Aja. Iya ko urane tambota mate idi anakna koki. Atau ko engka de' gaga anakna, anurena di tempat yang paling sensitif. Okko itu anurena. Kenapa? Amanah, apa namanya, pemandi jenazah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nasaba magi, iya sebelum dimandikan jenazah, ipaenre jolo, pada ko tudangi nappa itanra wattanna. Ini yang paling utama yang dilakukan. Makanya iya ko su'ni ero kasi kotoran terakhirnya, weh, iya ko tania anakna. Nasaba musti pattama okko ripaccingi okko duburna tomatoae. Iya ko tania anakna pa iya ko tau lainni. Iya ko tau lainni pa saya tidak yakin, Pak Ibu. Iya, paling nagosokmi makko selesai. Tapi iya ko anakna insya Allah. Makanya tabe kursus kilat ki iwanni. Iya. Anaknya di tempat yang sensitif, anakna tudang utu. Tidak masalah, Ustaz. Engka ko kapa iwaja, cocok nih. De apa weh? Ya mana mi ro waja na kusuro tama anakna ko mi tu. Weh, ya, sudah, sudah. Tidak ada yang jamin kalau orang lain. Iya. Iwaja. Iya. Asal purani nabolo tu mate, selesai menurut dia. Iya, tapi tamanya-manya ke situ, tetap ibu sina nyamai nilaka. Aja na tau laing gessai. Pakai kos tangan Moses namu. Iya, tapi aja na tau laing kasi lo gessai atau aja. Deh, Bu? Iya, keluarga terdekatnya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian, yang kedua, siapkan air. Iya. Siaga wae passadia, Ustaz? Dua embere na. Tapi aja tosi na itu embere ipake lo mammaulu biccu e. Embere loppo. Iya. Siddi untuk mandi pertama, siddi untuk mandi bersihnya. Ustaz, iya le jegare kapur barus, iya le jegare daun bidadara, oh iya le gare, iya ku engka, iya ku degaga, de namariga. Iya ga masiro gara-gara iya namelo ki mappangeng. Aish, ina cocok, bemani. Itu matewe. Bah. Engka tu tau ko de gaga ro kapur barus, de gaga ro daun bidadari. Maja, au, de, loko. De namariga. Ais tampang iya ku engka, makanja apa? Iya. Ah, tapi he, iya ko taboloni to mate, tapi kogi carana? Disunahkan bagian sebelah kanannya. Ustaz, engka to bolo iyaro, bolo kiri, de namariga, disunnahkan. Iya, aja si namelo ki sisala-sala gara-gara iya miro. Disunnahkan bagian sebelah kanannya. Ya ko purani dio ijenneki ni, pekkoni carana jenneki, Ustaz? Isirang-sirammi limanna, isirammi, sirammi, nampa isirang aja, selesai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Lonaki penre iko ya sena pawalungi. Ustaz, pasiokna si. Siaga na pasiokna? Disunnahkan tellu. Nasaba iya ko siddimi, wah, kenroni melo itaro. Tengngana melo isio, kampa-kampa ya jena sibolunna. Makanya disunnahkan tiga. Ustaz, engka to lima, cocok mato. Engka to pitu, kok cocok mato. Engka to asera, de na salah. Cuma masesse pappasuru'i iya ko masera atau 11. Tellu lagi, lima lagi, na siwala kasi pappasuru'i. Ah, kemudian, baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, purani ipawalungi. Caranya bagaimana, Ustaz? Wedding idoko makko he, wedding to yale ceppa'na nappa igulung, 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 nappa isio. Makko miro carana, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ah, ibawa dulu sempajang, Ustaz. Pekko gini carana massempajang to mate? Tapi he, ko pura naki kursus kira iwanni me, lo naki massempajang to mate. Pekko carana, Ustaz? Iyaro sempajang to mate siaga rakana? Hah? Ya, kata. Empat takbirnya. Iya. Iya, ko de tapalai niatna bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia. Iya, ko de tapalai niat bahasa Indonesiana, tapa bahasa Kapai. Iya. Mania ka massempajang to mate, lo Koreano. Iya, ko maka tau senga sanna kanjapa. Iya. Mania ka massempajang to mate untuk almarhumah Ibu Juna. Apa kata berikna? Allah. Di takbir pertama baca ki surah Al-Fatihah. Iya, ko de tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe moi, oi. Oi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Takbir kedua, baca ki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salawat. Melo ki pakekangi Sayyidina. Kanja pade ta pakekangi, cocok mato. Iya. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna. Sallu ala Nabi, salawat mato asanna. Sallu alaihi, salawat mato asanna. Bahkan menyebut nama Muhammad, salawat mato asanna. Allahu Akbar, Muhammad. Salawat mato asanna itu. Iya. Salawat kuttu. Iya, menyebut nama Nabi Muhammad itu salawat. Iya, tapi wae tallewa-lewa iko di Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. De tapa lah ya tallewa itu. Di, tabahanni. Di takbir ketiga membaca doa. Allahumma gfir lahu, Allahumma kunrai, Allahumma gfir laha, warhamha, wa'afiha, wa'fu anha. Iya Qur'an, Allahumma gfir lahu. Jadi makkunrai pakai ha. Urane pakai hu. Ustaz, iya ko bencong, Ustaz. Pakai hi. Pada-pada mui. Iya je itu, silessuretta itu kasi bencongi kan urane itu. Iya ko makkunrai tappa urane balki. Balaki? Balki. Iya. Ha, hu. Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya Allah, ya ko de sitapa le bahasa Arab na tapa bahasa Indonesia. De sitapa bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi, tapa bahasa kapai. Ibu, dapat yang kasih dosana tu kasih. Makanya pokok toseng sana. Makanya sebelum salat jenazah tanyakan namanya. Paling bagus, Pak, Ibu. Ibu, taddampengeng kasi dosana kasi almarhumah Ibu Juna, Puang. Ibu, tapoloang kasi kiburu'na Ibu Juna, Puang. Tapabelai kasi pole ko passessana kiburu'ta, Puang. Di takbir keempat namu de gaga tabaca. Ya ko loki Makkah, Madinah dan Makkah, biasa ki. Boleh, boleh mana Makkah? Boleh mana ni ke Makkah? Depa. Woi, tapassai le talo Makkah. Tapassai. Tapassai le, tapassai. Iya tu okko Makkah, iya okko Madinah, okko Makkah, ko tu massempajang to mate tauwe. Oh, malampe tu ko takbir ketiga, Allahu Akbar. Oh, malampe bacaanna. Pas di takbir keempat, Allahu Akbar. Assalamualaikum. De na gaga na baca-baca imang itu ko Madinah, makkotoparo ko Makkah. Artinya apa? Di takbir keempat mau membaca doa, cocok mato, tidak membaca doa, tidak salah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, Al-Fatihah, salawat dan berdoa, iya ko tu massempajang to mate. Iya. Di? Oke sih? Oke sih. Purani sampajangi, ibawani lao kiburu'e, tapi hati-hati ki pappasuru'e. Pa biasa tu engka tau, kallolo mate sibawanna, oh ya alena kan julung-julung no. Apa musseng? Hati-hati ki, hati-hati ki. Pappasuru'e te. Magi, nasaba pappasuru'e melo napasiama tanae sibawa to matewe. Makanya engka tu tana gemma-gemma, Pak Ibu. De, Pak, de. Tapi, hei, aga ni baca Ustaz? Malaki tana. Tabacai inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka lailatul qadri khairun min tanazzalul malaikatu ruh. Salamun ya tamat. Nih, alasi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzal, latu cepan, alasi. Inna anzalna. Tallu. Aiya na naillau pappasuru'e we. Aja bukan julung-julung na. Kalolo. Oh, kalolo. Tapi nai, maparingerraka he. Iya kokkoki aja na de masalah. Tapi iya kulunna tau mappahappa. De tau mappahappa. Nalani tanae. Minha khalaqnakum. Weh, bujuna, dari tanah engkau dijadikan. Di batu kedua, wa fiha nu'idukum. Di batu ketiga, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Cocok metto alena mancaji pappasuru. Alena pappasuru ko. Oh, waseng. Ngapa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Ustaz, ya ko de na apa padongan, Ustaz? Cukup la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro pappasuru'e de nawedding leppo pole okko kalimat la ilaha. De apo mappasuru'i. Wih. Halo, halo, apa? Oh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibuka di pasiona, la ilaha illallah. Iyalani tanae pasiama, la ilaha illallah, la ilaha. Itu tu si pema. Pura iyaro, itimbunni. Aja jolo. Paenre pappasuru'e. Nappa tatimbu. Hah? Tatimbunni, bukan purani timbung. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engkani Pu Imam bacakangi talakkin selesai. Pertanyaannya tadi, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira ya ko melo ni lemma bapae, adakah perempuan di kapal istri yang akan menemani suaminya di kubur? Oh, Ibu. Engka ga? Degaga, Pak. Opa. Opa. Degaga tau melo. Istri yang kita cintai di dunia tidak akan bakalan menemani kita nanti di liang lahat. Jangankan di liang lahat, Pak. Yase'na lagi kiburuta pura nabaca talakkingnge Pu Imang. Onro-onro ko jolo cinampa e. Ko tu yase'na, yase'na kiburu'na lakkaimu e. Meloki ga, Ibu? Ibu. Meloki ga je? Mabbereke, mabbereke de' melo mate, engka maneng bapak mangkalingai. Tidak ada, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja na nalena melo monroki cinampa mua, Pak. Jangankan 1 jam, jangankan setengah jam, 10 menit, Pak. Aja na nalena, Pak, monroki, Pak, ko yase'na kiburu e. Cere-cerena lagi nallupai, Pak. No, binorena nore, maiko, cere-cere e. Loko male nangka biasana kiburuna ommu. Pole Mekka itu, oi, loko male. Cere-cerena lagi nallupai, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi ko alena melo monroang. Makkotoro idi, Pak. Iya. Oi, Bu. Kira-kira ko mate bapak e meloki kasi. Idi, Pak, melo toki kasi bawangi benena, Pak. Lisu lo ko yang kiuna sok. Alhamdulillah. Masya Allah. Makanya tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang akan menemani kita nanti di alam kubur hanya satu. Apa itu? Wa amaluhu, sininna deceng pura tapegau ri tatuo okko lino. Okko lino mendang. Okko lino mendang. Iya. Iya, punya terserah kemendakku. Ya kok kare pekapting lanjut kau saya lanjut kau. Lanjut kau. Ya. Aja nagare. Saya tergantung perintah. Iya. Apalagi Pak Komandan perintah ki, bahaya. Oh, apalagi engkai bapak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, intinya tabe Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ko leleni lo ri pammasena dua pajajiatta tomatoatta, tabe, komandan engka mopi tu ambota, babanna surugata engka mopi okko lino. Iya. Artinya apa? Muliakan orang tuata, hargai orang tuata. Pokoknya berikan kebahagiaan nasaba magi surugata engka mopi okko lino. Weh, tamanya-manya, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyaro engkai tomatoanna mopa okko lino. Aja kinang kata padi-padiki atinna kasi tomatoatta nasaba magi. Babanna suruga itu okko lino, iyanatu tomatoatta. Muliakan dia, hargai dia, insya Allah. Kalau kita buat senang orang tua di dunia, Allah yang akan membuat kita senang di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hillo doang alena tomatoatta almarhumah Ibu Juna binti Raja. Insya Allah, mudah-mudahan kasi lolongan engka dampurengngi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Juna binti Raja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, padampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Juna, ya Allah. Padampengi kasi dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Puang, padampengi kasi dosana biccue, mangkutoparo marajae, Puang. Puang, tau patukkasi kanjana almarhumah Ibu Juna ri wettunna tuo, Puang. Puang, maega tukkasi pakkasiwianna pura napigau. Tatarima madeceng kasi, Puang. Puang, tapalapi-lapi kasi sininna appala pakkasiwianna almarhum, ya Allah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi kasi kuburuna, Puang. Tapancaji kasi kuburuna taman-taman surga, ya Allah. Puang, engka mopa tu kasi lakkainna nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu kasi napojinna bainena, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta ibujuna almarhum, ya Allah. Talengngi asabbarakeng lakkainna almarhum, Puang. Talengngi katabarang, Puang. Mulai sininna paccobata ri lino, ya Allah. Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu kasi napojinna indo'na, Puang. Liwa ladde tu kasi napojinna indo'na. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta indo'na tu kasi wija-wijanna almarhum. Ya Allah, tapancaji wija-wijanna wija-wija yang soleh dan solehah, ya Allah. Tapancaji wija-wijanna wija-wija tuli millau doangengngi indo'na, ya Allah. Wija-wija tuli massidekkangngi dua pajajianna, Puang. Puang, siare-are tu kasi appona almarhum nasalai kasi, Puang. Liwa tu kasi batena mappoji appona. Liwa tu napojinna nene'na, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta almarhum ibujuna, ya Allah. Tabimbing wija-wijanna kasi, Puang. Tapancaji wija-wijanna ana appona almarhum wija-wija yang soleh dan solehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله. وارحمهما كما ربيانا صغارا. Puang, bahagiakan tidurnya almarhumah di alam kuburnya, ya Allah. Bahagiakan, ya Allah. Puang, tapabelai pole ko passessana kuburutta, Puang. اللهم ربنا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.